Fluministaror, quod per fines haeduorum et sequa normen rodum influit, incredibile lenitate, et ut oculis in utram partem fluat judicare non posit. Id, helveti, ratibus ac lintribus junctis transibant. Ubi per exploratores, caesar certior factus est, tresiam partes copiarum helvetios, sed flumen traduxisse, quartam vero partem citra flumen arrim reliquam esse, de tertia vigiliacum legionibus tribus e castris profectus adem partem peruenit, quae nondum flumen transirat. Eos impeditos et inopinantes ad gressus magnam partem eorum concidit. Reliquis esse fugae mandarunt atque in proxima silvas abdiderunt. Is pagus appellabatur Tigurinus. Enam omnis civitas Helvetiae in quattuor pagos divisaet. Hic pagus unus, cum domo exiset, patrum nostrorum memoria lucium casium consulem interfecerat, et eius exercitum subiugum miserat. Ita sive casus sive consilio deorum immortalium, quae pars civitatis Helvetiae insignem calamitatem populo Romano intulerat, ea princeps poenam persolvit. Qua in re, caesar non solum publicas, sed etiam privata signurias ultus est, quod eius socri luci pisones aum, lucium pisono legatum, Tigurini odem proelio quo casium interfecerant. Hoc proelio facto, reliquas copias Helvetiorum ut consequi posit, pontem in arri faciendum curat, atque et exercitum traducit. Helveti repentino eos advento commoti, cum id, quod ipsi diebus vigente aegerrime confecerant, ut flumen transirent, illum uno die fecisse intelegerent, legatos adeum mittunt, cuius legationis divico princeps fuit, qui Bello Cassiano dux Helvetiorum furat. Is ita cum caesare egit. Si pacem populus Romanus cum Helvetios vagrit, eneam partem inturos atque ibi futuros Helvetios ubi eos caesar constituisset atque esse voluisit, si in Bello persequi perseverarit, reminiscretur et veteris incomodi populi Romani et pristinae virtutus Helvetiorum. Quod imprevisso unum pagum adortus esen, cum ei, qui flumen transisent, suis auxilium ferri non posint, ne ob eam rem aut suae magnopere virtuti tribueret, aut ipsos despiceret. Se ita patribus mariobusque suis dedicisse, ut magis virtute contenderent, quam dolo aut insidiis niterentur. Quare ne committeret utis locus, ubi constitissent ex calamitate populi Romani, et internecione exercitus nomen caperet, aut memoriam proderet. His caesar ite respondit, eus sibi minus dubitationes dari, quod eas res quas legati Helveti commemerasent memoria teneret, atque eo gravius ferre, quo minus merito populi Romani accidissent. Quis si alicuius signoriae sibi conscius fuisset, non fuisse difficile caveri. Sed eo deceptum, quod neque commissum a se intelegeret, quare temeret, neque sine causa timendum putaret. Quod si veteris contumelia obvisci velet, num etiam recentium injuriarum, quod eo invito iter per provinciam peruim temptasint, quod haeduos, quod ambarros, quod allobragas vexasint, memoriam deponere posse? Quod sua victoria tam insolenter gloria rentur, quodque tant dius se impune injurias tulisi admererentur, eodem pertinere, consuesse enim deos immortales, quo gravius homines excommunitationi rerum doleant,
quos proscelere orum uncisci velint. His secundiores interdum res, et diu torniorem impunitatem concedere. Cum ea ita sint, tamen? Si obsires ab is, sibidentur, utie quae policiantur facturus intelegat, et si haeduis deniuris, quas ipsis socisque ormen tulerint, itin si alabrogibus satisfaciunt, se secum is pacem esse facturum. Divico respondit, ite Helvetios ab majoribus suis institutos esse, uti obsides accipere, non dare, consuerint. Eus rem populi Romanum esse teste. Hoc responso dato discessit. Postero die, castra ex eoloco movent. Idem facit Caesar requitatumque omnem, ad numerum 4,000,000, quem ex omni provincia et haeduis atque eorum socis coactum habebat, praemitit, qui videant quas in partis hostes iter faciant. Qui Cupirius, novissimum agmen in secuti elieno loco cum equitatu Helvetiorum, proelium commitunt, et pauci de nostris cadunt. Quo proelius sub lati Helveti, quod quingentis equitibus tanta multitudinem equitum propulerant, audacius subsistere, non nunquam et novissimo agmine proelium, nostros lacessere coeperunt. Caesar suos a proelio contenebat, axatis habebat in praesentia hostem rapinis, fabulationibus, populationibusque prohibere. Ite dies circiter quindicimiter fecerunt, uti inter novissimum hostium agmen et nostrum primum, non amplius quinis aut senis milibus passum intereset. Interim quotidie, Caesar haeduos frumentum, quod essent publici policiti flagitare, nam propter frigora, quod Gallia sub septentrionibus ut ante dictum est, posita est, non modu frumenta in agris matura non erant, sed ne pabuli quidem satis magna copia supetebant. Eo autem frumento, quod flumine arri navibus uexerat, propteria uti minus poterat, quod iter ab arri Helveti averterant, aquibus discedere nolebant. Diem ex die ducere haedui, conferi, comportari, ed esse dicere. Ubi se diutius duci entelexit, et diem instare, quod die frumentum militibus metiri oporteret, convocati seorum principibus, quorum magnam copiam in castris habebat, in his divicjaque lisco, qui sumum magistratui praerat, quem uergobretum appellant haedui, qui creatur annus et vitae necisque in suos habet potestatem, graviter eos accusat, quod, cum neque emi neque ex agris sumi poset, tam necessario tempore, tam propinquis hostibus, ab is non sublevetur, praesertum cum magna ex parte georum precibus abductus bellum suscepurit, multu etiam gravius quod sit destitutus queritur.